Malɛ, bia kɛ mal kä Nuer Online Tech. Gua̱a̱th ɛmɛni tëëkɛ mi go̱o̱r ni wä bä nyuɔth yɛ. Mi bä nyuɔth yɛ gua̱a̱th ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn, deri setting du deri jɛ lɛp kɛ jɛ, ala nɛmɛ mi bä nyuɔth yɛ ɛ very important. Ala jɛn sometime mi ci YouTube ci jɛ lɛp, ɛnɔ, la ŋäc ni dɔ̱ŋ mi ci lɛp kä you are uploading videos dɔ̱ŋ ɛ jɛn i̱ cɛ gɔaa. But tëëkɛ some setting ti la go̱o̱rɛ bi la lät ce̱tkɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi watch hour bi ŋa̱c ɛn ɣöö jäl kɛ walɛ ci kɛn jäl. Kiɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö dee watch hour dee kɛ nɛni tin ci la̱t, kɛnɛ subscriber i̱ ce̱tkɛ requirement tin kɔn in go̱o̱rkɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛn ɛn ɣöö bi YouTube bi jɛ monetize, go̱o̱rkɛ ji̱ 4,000, kɛn la 4,000 watch hour kɛnɛ 1,000 subscriber. But mi ci pɛli YouTube ti baŋ special mi lɛpi jɛ kɛ mobile, dɔ̱ŋ ci dee ŋa̱c gua̱thdan deri lɛp thi̱n. Go̱o̱r jɛn ɣöö deri wä kä browser right now, and then deri wä kä mobile, deri wä kä browser, special ɛn right now I'm using Chrome. Mi using Chrome and then deri cu guɔ̱r gua̱th bɛ nyuɔthi kɛ gua̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn ɛ very important mi deri use. Ɛn channel wä thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kɔn lɛl kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn channel, ce̱t mi nɛn jɛn ɛmɛ gua̱th ɛmɛ. Di yɛn channel mɛ di yɛn ɛ nɛn. Ɛnɔnɔ, mi ci ben kui̱c ɛmɛ, kui̱c ɛmɛn la kui̱c camdu. Bi nɛn, bi dashboard, bi nɛn content analytic community ɛ wee wee. Mɛn go̱r kɔn gua̱th ɛmɛ ɛ setting. Ɛ setting. Setting kɛ nhiam ɛ ɣöö bi ŋa̱tdu ala country bi gɛr. Ci sometime mi kɛn country kɛn i̱ gɛr, alo mi cɛ pak alo kɛn i̱ gɛr. Ala earning du, kiɛ gua̱thdan ɛn te ɛ watch hour ku tekɛ thi̱n. Gua̱thdan bi nyuɔth ala your journey kä ɣöö der yio̱w der kɛ kulɛ jek, ci bi ŋa̱c. So kɛ ɣöö bi number rɔɔdu kulɛ lɛp gua̱a̱th ɛmɛ, bi ŋa̱c ɛn ɣöö number appear kä channel du, dɔ̱ŋ ti kä YouTube Studio Analytic, you know, kä guic yɛn ɛmɛ kɛn ɛ show kä ji̱, ɣöö ji̱n kɛn i̱ setting kɛn i̱ jɛ gɛr. Mi ci wä kä setting gua̱a̱th ɛmɛ, bi wä kä mi cɛ lɛl channel, and then mɛ bi lɛl bi country gua̱a̱th ɛmɛ la country of resident, bi select. Gua̱a̱th ɛmɛni, then any country of your choice, gua̱a̱th ɛmɛ deri ɛ kuany, USA, you know, no, Spain, you know, Uganda, United Arab Emirates, United Kingdom, ɛn wec ɛmɔ nhɔk ɛmɔni Australia, you know, deri ɛ kuany cɛn ci Australia cɛ cu kuany, mi ci select ɛn then bi save, bi cu save gua̱a̱th ɛmɛni. After that, mi ci thuɔ̱k kä saving, ɛn ɔ ce̱tkɛ ɣöö tämɛ mi ci kɔn thuɔ̱k, and then bi cu save, kiɛ mi ci save, and then bi cu close. Mi ci close bi cu ben gua̱a̱th ɛmɛni, bi cu ben piny kä mɛ cɛ lɛl earning, te earning gua̱a̱th, earning ɛmɛ mi ci tuany, ɛ earn, EARN. Mi ci tuany ɛn ɛmɛni, and then bɛ ji̱ no̱o̱ŋ, bɛ nɛmɛ ba appear kä ji̱. Use ni mobile, use ni computer, bi nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ bɛ ji̱ nyuɔ̱th milestone kiɛ tin kɔn in ci la̱t. Especially right now, gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jiök ɛn ɣöö subscriber ikä kɛ 257. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö cɛ nyuɔ̱th ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, and then what do you do next? Bi ben, bi ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö deri three video deri kɛ upload kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ tik, ɛnɔ, mi ji̱n ram mi mɔ, you are just starting a new channel, ɛnɔ, bi go̱r nɔ, bi go̱o̱rkɛ video da̱ŋ tuk ti bi la rɛy kɛ pɛth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. And then bɛ ji̱ nyuɔ̱th journey du, kiɛ your journey kä watch hour iku. So mi bi kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ, di nɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛn, go̱o̱rkɛ ŋu, go̱o̱rkɛ 1,000 subscriber, di nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. So 1,000 subscriber kä ji̱, kɛ ti go̱o̱rkɛ very important, kɛ subscriber i̱. Mɛn ɔ diɛn, bi ben piny, bi wä kä watch hour iku. Ala public, kiɛ valid public watch hour. Ben nuŋ gua̱a̱th mɛn te right now ɛn ŋuɔth ɛ ta̱a̱ kɛ zero, kɛ ɣöö ɛn channel pay ɛ lɛp ɛ jadid, so bia kulɛ nɛn. Di nɛn ɛ tämɛ ala tin derɛ nyuɔth, ala data ni tin derɛ nyuɔth, cir mi cäŋ 18 kä pay 8, ɛ kɛn kɔn derɛ nyuɔth gua̱a̱th ɛmɛ, cäŋ 18 kä pay 8 ruɔ̱n 2025, kɛ ɣöö walɛ cäŋ 23 cɛ dee nyuɔth ɛn ɛmɛ. Kä pay ɛ video pay ɛ upload diɛw jɛ ɛ cäŋ kä 21, dɔ̱ŋ jɛn ɛ kuac channel kualɛ tuɔk jɛ gua̱a̱th mɛni. So, right now, mi ci nɛn gua̱a̱th bi ŋa̱c ɛn ɣöö subscriber iku tin jek ɛn tin, but go̱o̱ri jɛn ɛmɛ bi thiäŋ bɛ wä ni kä 1,000. Mi ci 1,000 ci thiäŋ, bɛ jɛ tik. Ɛnɔnɔ. Public watch hour gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rkɛ ji̱ 4,000. So, nɛmɛ ɛ very important deri ŋa̱c. But iti cɛ kɛ bi nyuɔthi, mi kɛn i̱ setting, kɛn i̱ kɔn i̱ thi̱n, ɛn ɛ bi wä kä channel, bi wä kä channel gua̱a̱th ɛmɛ, bi country bi gɛr. Very important. Ala your resident country gɛr. Cu läth wec ɛ ti thi̱n ɔ. Ti kä Ethiopia, ti kä Kenya, some country cikɛ eligible, okay? Ca kɛ nhɔk kiɛ ka̱n kä allow. So nɛmɛ ci bi la lät ɛn this mistake. Cu jɛ go̱r ɔ bi mistake mɛ bi jɛ nyɔk. Go̱r ɔ ji̱n bi mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö very important, kɛ ɣöö bɛ ji̱ luäk. Go̱r nɔ ji̱n bi mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi la lät, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee channel derɛ kulɛ wä nhiam kɛ jɛ. Tëëk mi bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱n ram mi mɔ la video la ka upload ni ciaŋ. Mi la läth ni video kɛɛl kɛ cäŋ derɛ gɔaa bä ɛlɔ̱ŋ. Dhin ɣöö bi pɛl jɛ baŋ ni lɔrä baŋ. Cu channel cu jɛ pɛl lɔrä baŋ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi procedure diaal bi kɛ guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱p dan deri piith kɛ jɛ. So mi ci nɛmɛ ci jɛ ŋa̱c di country di yɛ gɛr cɛ thuɔ̱k nɛmɛ bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ. The next thing you need to do ɛ bi wä kä ŋu, bi wä kä upload, ɛ la mi you want to create a video kiɛ ci video ci create already, and then bi wä kä upload videos, go live, create post, new playlist, new podcast. But very important part ɛ upload gua̱a̱th ɛmɛni. Diɛw jɛ ci kɔn ruac thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri upload, deri la̱t kɛ jɛ kiɛ deri video deri jɛ upload kɛ jɛ kä your channel. A jɛn dan ɛn go̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online Tech channel, go̱r ni ɣöö ji̱n bi subscribe bi channel bi ji̱ support kɛ ɣöö bɛ kulɛ bi kɛ wä nhiam. Ɛnɔ, ala, you know, anybody go̱r motivation. Ɛnɔ, a jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn go̱r ɛ dɔ̱ŋ dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jek mi rɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.